Конференциын Алина Чернова «Шунды» огазеяськонлэн ужам емышъёсыныз тодматэ. Валамон, пандемия сэрен ужан амалъёс воштӥськизы, кылсярысь, «Вамыш» лагерь онлайн ортчиз. Алина «Шундыен» ньыль ар ӵоже кивалтӥз. Капчи ӧй вал, вера со. Озьы ке но, «Шунды» Алиналы паськыт луонлыкъёс усьтӥз. Адямиосын ужан тужгес секыт, кыӵе ке вераськон, кенешонъёс борды вуыны, кинэ ке мар ке косыны, косъяськыны, мон котьку тырши, мон ваньзэ ачим тырши нырысь ик лэсьтыны, собере ик гинэ дыши командаен ужаны. Ну вот та сыӵе бадӟым сюрес, кудӥз дышетэ адямиосын ужаны. Конференциын ёросъёсысь вуэм ёзчиос но ужам емышъёссы сярысь веразы. «Шунды» огазеяськонлэн уно ӵектосъёсыз, пӧлазы тужгес но тодмоосыз — со «Шундыкар» но «Тулкым» лагерьёс. «Тулкымез» радъясь Лариса Ускова шуэ: ӵектос зэмзэ но данъяськымон. Российской Федерация со выллем проект ӧвӧл. Малы ке шуоно, ми гинэ ужаськом именно удмурт нылпиосын, гуртъёсысь шуге-леке сюрем нылпиосын. То есть именно сыӵе. И али даже вань сыӵе запрос мукет регионъёсысь, кызьы ми ужаськом, мар вылын со лэсьтэмын базамы, да, кыӵе методикаос. Озьы ке но, кужмо адӟем карымон ӵектосъёсты но воштыны кулэ, туала амалъёс пыртыны. Со сярысь вера йӧскалык политикая элькун министр Лариса Буранова. Со «Шунды» огазеяськонлы выль ӧръёсъя но ужаны дэмлаз. Культураен гинэ герӟаськем медаз лу. Со мед луоз экономикаен но, кылъёсын, пӧртэм кылъёсын мед герӟаськем луоз, нырысетӥ, конечно, удмурт кылын. Мед луоз со, егитъёс туннэ, мон озьы шуысал, политикае мед мынозы. «Шунды» огазеяськонлэн ёзчиосыз выль тӧро быръизы. Алинаез воштӥз Вадим Крестьянинов. Пияш фрилансер амалъя ужа, пӧртэм ӵектосъёсы пыриське. «Шунды» огазеяськонлэн вань ячейкаосыз районъёсын. Ми малпаськомы возобновить, шуод-а, пандемия сэрен ужмес, кудӥз ышиз ни ӧжыт. «Шунды» огазеяськонэн кивалтон — со бадӟым кыл кутон, шуэ Вадим. Выль ужаз выль малпанъёссэ пыӵатыны тыршоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кык ар ужамезлы кыӵе